Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík, 9 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú aró héndilla action ottú hóbor ókkol zedún fari foóñsaiyum mumikká. Ekkán bicí zoruri hotá, Mogore Bormar Pazatu zibá asé, ibáye uggúa bol di raikké. 13 taríkka, 14 taríkka mitin óiye dé, mitinot mazé de asé, uzote hoódde Rakhine Free mazé Tini cén taiyare kemprire goríbolla bóliyore, mani cánti edde freedom aníbolla bóliyore de asé. Tuáñra MP ókkolótti decóitta ókkolór loi milonor bicí dorkar asé. Ki hoódde? MP ókkolótti decóitta ókkol loiyóre milonor bicí dorkar asé, cánti aníbolla bóliyore. Tóile tuáñrar manúic ókkol rastar uore morer, guli hái, góror bútore morer, gulir dhoóñr dhoóñr gulir matá fori, tuáñrar manúic ókkol ziyól háçi morer, tuáñrar manúic ókkol héndilla aró tará tará ke moddimar mazé, sistemor mazé de asé, laal ussán ói zargói de hétolla, tuáñrattú, tuáñrar MP ókkolótti decóittar loiyóre boiyóre miting gorí, hotábattára hoói, sueni goronnán zoruri asé bóliyore, Naingendo Thaim Ponggen Yungor torfótti uzor thoiye de asé cisiyanor hoór en hoóra. Mani, Moge ítar hotá ziyán buzóinna, Moge ya Ruáingga Bangladecóttu loizaibó hoódde hotá yíanot uçédde. Íte mitin goríbo, mitin goijjíl de íba honnúa, zibá néki mitinor mazé sair partiye Bormá sorkaroré maijjé, bicí marer, maredde híanot mazé keiccú tará, bicí maredde hétolla boóiyoré uggúa nílen ca goríbo de. Polisi uggúa nílen ca goríbo de, demaki estemal goríyoré, mani hañsór rasta ca goríbo de héçe. Toi híanor mazé mitin ibát hotá yián uiththé de. Tuáñra decóitta ókkol, MP ókkol, tuáñra dunígin milo, miliyoré decóre muúmikká cánti edde, freedomor uzu loizó, muúmikká miliyoré en hoóra. Éçe bútore hotá íba kiyál goillé hotá dui dhoilla. Íba kiyál goillé hotá dui dhoilla. Keén dui dhoilla de? Age Rengunor sorkar, zibá Bormar Rengunor sorkar asé, de asé, guñça decóittar sorkar zibá asé, híbaye nize húde noó de Ruáinggare hók añára zindigi bosór. Apke ehón íbaye noó de, noó de hone hoór, yá ítarattú nodiyúm en hoó noforér. Kiyá? Hítara kéla didi, kéla didi óre fuaggúare dhoóñr gorí félaiyé de. Honnúa íba? Mogóre dhoóñr gorí félaiyé de. Ítararé parti nuaiccíl de, tará mozbut nuaiccíl, tará kessú nuaiccíl. Tará eddine 1 thiañ 0.5 riyal, 1.5 thiañ zomaitó de. Ar bosór bosór tará beng wagaira ókkol maritó Arkanottí, kobi Battirgillar, kobi Bambrar, kobi Coktor, kobi Aikkabor beng ókkol maittó. Híin ítarar bajet banaitó, héndilla goittó. Tóile taráttu to honó héndilla kessú inkam nái. Toi tará ehón WR bizines zibá asé, ibá zettór mazé salu óiye, ibá loiyóre bála tará, ek kef ítara marilé, ek kefor mazé añzi zagói thiañ loiyóre, mal kina loiyóre. Mane, behétor dók Bormá sorkare yó hoói faijjé. Ehón tará Bormá sorkare milai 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 milaiyoré, ítararé kéla didi, kéla didi, kéla didi, ítará loi hoijja baza fán gorí, maramari fán gorí, tará loi tará razi nái fán gorí, Mog loi, Bormá loi, militeri loi razi nái fán gorí gorí, taráre eddúr uore loi aiccé, bout uore loi aiccé. Aijja 3-4 mac maramari gorí faredde héttor loi aiccé ítararé. Tóile zaga híyanot mazé maramari 3-4 mac gorí faredde héttor goijjé dóile, emotta ekkán hísab goró ki ódde yían. Ehón ar nodiyúm en hoó noforér tarátti. Ar taráttu nodiyúm en hoó noforér. Tará ehón dibou dibou, Rengunor sorkare hók dibou, lekin Arkanor sorkare nodibou en hoódde. Arkanor sorkare nodibou en hoódde. Arkanor sorkare zodi nodibou en hoódde kiyólla, Arkanor sorkarottú ehón bek gorónor mazé giya uiththé. militeri uçé, Mog thaimot de uçé, en hoito saá de eriya, background or mazé, tóile hítara faribó. Toi aró ki hoór, tuáñra duni fatiye milibálla, tuáñra zodi duni fatiye milo de óile, tuáñrattí unti ARSA uggúaye mariyóre góler gái. ARSA uggúaye bicí cíñcok gorér, mane Rohingyar thaimot zibá Rohingyar matát tas, híbaye bicí cíñcok gorér. Tóile íba intu mariyóre góler gái, hétalla bóliyóre tuáñra dunúattí miliyóre, tuáñra palimentor manúic ar tuáñra MP ókkol, tuáñra de asé decóitta ókkol duni fati miliyóre, híbare keéngorí osiyum en hoódde, cis yíanoré de asé ape gorón, yíanoré bol don, bicí mozbuti hotá, bicí de asé, yíanoré osón. Tóile yíanottí buzó ya. Naingendo thaim Pongkeng Yungottí especial boyes diyóre zargói de, mani tuáñra Arkanor mazé musolman asé de hítararé hók noiddo, en hoódde uzote hoódde ki? Hítar hotáttu. Kiyá unte ARSAye mari góler gái en hoódde. Tuáñra ARSAre osibálla decóitta palimen membar ókkol, decóitta ókkol tuáñra de asé mozbut uggúa en hoódde. Tóile ítara uggúa mari góler gái, ARSAye cíñcok gorér. Híinoré añáráttu gom gorí osá foribó, en hoór. Lekin yían hoóar fúañti Bormár mazé de hodún añára bocobac goijjílam de, iínor hodún lis wagaira asé de, iínor hotá nohoór. Añára de Bormár mazé de bocobac goijjílam de, iínor hotá ki nohoór? Nohoór. Iínor hotá nohoór, añára nakam buzíyoré nohoódde. Añára nakam buzí nohoódde. Noóile añára zodi nakam noóitam, añárar loi aziya boiçók ówa foittó. Bormár sorkarottí añára Rohingyar loi aziya boiçók ówa foittó. Añára kamiyab óitam bóliyoré, añáralla bóliyoré, añárar tong socá iín beggín mana foittó. Añára ziín amor ókkol gorír, Bormár sorkaroré hotá ókkol hoóir, iín diya foribó, iín diya foribó, iín beggín mana foittó. Aij foijjonto no mane de, híanor ekkán motolob óilde ki, añára nakam dekér de étalla. Kiyá nakam dekér? Nakam honnántu dekér? Cis yían. Nakam dekér de, tará añára zetót muúmikká zai no fari, zeddúr giyé héddúrot tíyari, tóile tará dhác dhác thiañ siçi felaiyé, Rohingyaró thiañ di felaiyé, héndilla oinno oinno sorkar ókkoloró tará thiañ di felaiyé. Tóile lamattú ítarattú duwá sail asé Bormá sorkarottú. Uggúa sail óilde uottí maron, ar uggúa sail óilde lamattú militeri loi zaito. Duwá sail asé tarattí. Tóile ya tará dunuwá sail tará kéladde, uggúa tolottí Rohingya gola diyé, ar uggúa uottí hókumot gola diyé, sorkar gola diyé. Dunuwá ízat fóti sala cúru goijjé, ek gór, dui gór, ek gór, dui gór, hé, ek gór, tin gór, fañs gór, ar tabbegin, noóile badda dinna héndilla feca ókkol asé, koumoré duk di, yá noóile tará ho bosóror de Bangladecóttu, dóro na 20-30 bosóror, Bangladecóttu Bormát giyói te ót faiyé, añárar baddada fólana zagar bóle, en hoiyóre te kessú no faibó Bormár mazé, héndilla te zodi Rohingyar fóti tíyai táileyo dekédde kessú no faibó, surot nái faibar, héndilla manúic ókkol dóri dóriyóre hítara mal ókkol diyé, tóile hítara Bormát zargói ya. Bormát zargói de éçe íte hoói fare, ítar baddada hon zagar, Kuruckulor ne, Borotilir ne, Citangor ne, Cariyar ne, íte hoói fare, íte de Bormát, Bormár mazé ítattu Bangali hísabe táa foribó de yían, te ze zargói íte hoói fare ya. Kiyá? Híte, ítar baddada giyé de deri no de étalla. Tóile tará ta fail báñgadde. Untí sorkaror ata sip di abar, itará ta okulti za abar. Dunuware milaili, milaili ki ódde, añárar nakam ziyán asé, yían dahá zadde. Añárar nakam ziyán asé, yían dahá zadde. Yá ekkán hotá, ar duniyai zeto duniyai asé, buzdil uggúa camiccá asé de, uggúa buzdil camiccá asé. Allar gozzoippá, Allar mazé, tar fute ziyór udda elóm no douk, ze de ki musolman báiyaindóre nuksan goríbolla bóliyóre de asé nuksan goré, ar teyó goijjé, tar fute zi uçíleyó nuksan bade kessú no óibo, bafor fecá fuaiyé fa. Allaye hítarar fute ziyór uddá elóm nodók, nafang, añdá añtur, héndila óile aró gom bicí Allar mazé. Kiyá? Zendila tar bafe duk de, héndila fuaindéo duk dibou. Tóile héndila ziín asé, koumoré duk dibolla ziín hodún, héndila uiththé, híin ze honó uggúa sorkaror saiḍottú táke. Zedún koumoré duk doiya asé, zibá ze koum óibo goi, íba ze koum óibo goi, zedún koumoré duk doiya asé, híin dase uggúa sorkaror saiḍottú táke. Sorkar ibáye bana tarár hotáye fúne de, oinno kiyór hotá nofúne. Bana tarár hotáye fúne de. Toi oinno maincé ze mone hoó en zaiyóre bisar dibo, en goríbo, héen goríbo, on goríbo, hé. Óu itarár hotá loibo duwa kiyólla? Ítara koumoré nuksanot félai itaráre faida foóñsai di faredde, hétalla. Na ítara souri honódin fúrai zagói, na ítara sorkari battú honódin bóro zagói. Keén? Na ítarar ham honódin sorkaror torfottí bon ói zagói, na ítararé honódin deí nofare de héndila uggúa thaim aiyé. Kiyá? Íin kiyá nuaiyé, nofúrai kiyá? Híine zindi bosór zodi añár hodún age héinla héinla age agor gulam ókkole héinla héinla thaim guzara goittó, gulam, gulam. Gulam híine keén goittó? Gulam híine, dase, baf gile fua gulam, fua gile fua gulam. Mali malike zikká hoó ikká fúnile, hítare to hámaka rakíbo, duwa hána faní diyére gulam ókkole héen goittó age. Toi yíaiyó zaiyóre hé decór e sorkaroré, ze decót táibo tók goi manúic íba, e sorkaroré añár zindigiyán, añár fute ziyór zindigiyán tolla bóliyóre kurban gorí félailam añá. Añár zindigiyán, añár fute ziyór zindigiyán tolla bóliyóre kurban gorí félailam añá. Toi añára zindigi bosór, añár gile goi, añár fuain, añár fule goi, añár fuain, ínor fuain, nati futi ókkol aibó de ín beggíne, añí koumor nuksan ók, koum mori zaigói faribó de, lekin añí tor faida goríyum. Héen hoóiyoré hítara zodi óre ahát gorí félai de óile, sóong gorí félai de óile, óto Mog dórmor mazé óile kiyangot góli sóong gorá foré, Hindu dórmot óile Bud kiyangot góli óde sóong gorá foribó, ziín Bormát gorér híine ikká sóong goijjé, ziín héndilla oinno oinno zagat gorér híin ikká gorí sóong goijjé. Tóile hítararé sorkari báiye zindigir mazé bon nogoré. Tóile ítara sáiḍot mazé táile tuáñre kiccú nogorér. Tará sáiḍot notáile tuáñr olfo thaim hoiyat faiba de tuñí. Ítara sáiḍot zodi no táko de óile tuñí olfo thaim hoiyat faiba de. Olfo thaimor mazé tuáñr dase zindigi furanti añáttar thaim aái zaibogói, tuáñr enor thaim aái zaibogói. Ke tará sáiḍot no de étalla. Ke ítara zindigi de óre besi félaiye, añár koumor nuksan goríyum, tor faida goríyum en hoi. Tóile ítara besi félonor zoriya tuñí duk foódde. Yíaiyó mor koum zeduggún asé, Rohingya koum zeduggún asé, eduggún bekkíne, eduggún bekkínor bútore ze ze decót asé, hé decór mazé 1 lak manúic táile 5000 manúicor zindigi de asé óre beiccá. Hodún? 1 lak manúic zodi zaga honó ekkánot asé, 5000 manúicor zindigi beiccá. E 5000 manúic híine ahát sóong gorí félaiye, añára añár koum asé de ínoré duk diyum, toré faida goijjum en. Ar añára táite añár koume honódin honó ekkán ham omrong óito nodiyum. Añárar fóti goríle faribó, añárar fóti nogoríle furai giyói. Ze ze decót asé, mosolon, honó ekkán decót 50 zon asé, 50 zon asé, 50, bana 50 manúic asé, híntu 50 zonottú hoóma 500 manúic, hítarar eçé zindigi beiccá. Aññí sóong gorídde, añár koumoré tobá goríyum, aññí toré faida gorí diyum. Tui añáre gulam hísafe rak. Héndilla. Te héndilla Bormát ó 10 lak koum asé, homor mazé 18 lak héndilla zindigi besi félai de manúic ókkol asé. Te e hálotor mazé sáit híbar mazé zará ham goré, hítara Seti uçí zagói uor mikká zeto oto. Aijja noóile, hailla noóile, fóoru noóile, toóru noóile, 2 din, 5 din, 10 din óito, ibá seti uçí zagói. Tóile seti uçé de hétalla bóliyoré, íbaye goré de yían ó, oinno uggúaye goré de yían hóla uddá no. Óriye báñgile bóle tola, hóla óile óibo óriya, yían ekká bútor mikká ergói hoóñi óile báñgi faribí. Bou báñgile bidda nac, óriye báñgile hóla óile óde. Bou báñgile bidda nac, to bidda nac ói zagói. Bar surot, dua goríba incáallah, Allar mazé zará zindigi beiccé, besi félaiyé, oinno oinno zat, zat di félaiyé, taráre buzíbolla bóli toufik douk. Mor koumoré zará nuksan goijjé, Allah tui taráre nuksan gorbas. Mor koumoré zará sói boi háiye, Allah tui taráre nuksan gor. Taráre hedayot nogoris. Hedayot Allaye, Allar nobiye, nobiye nobi sasaré di no fare hedayot. Aññí hoóñtte tallá dua gorí fari, kobul gorái fari. Nobiye nobir fuaré di no fare. Nuh alaihissalamor fuaré di no fare. Nobiye nobir baforé di no fare, Hozorot Ibrahim Kholil, Allar Kholil, íbar baforé di no fare. Nobiye nobir sasaré di no faille, baforé di no faille, fuaré di no faille. Te aññí hoóñtte tallá de, tui taré Allah duniya yiánot tui maincé deké fán goríyoré taráre zolilor sáñte de asé, taráre duniyair mazé yó hácor gor, kiyamot dahá koumor muúntu taráre duniya yiánottú loi zai baade yó maincór muúntu kiyamot dahá, incáallah. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.